V mali vazi majhnih hiši, vsaki so oči se hiše so. bele, Se so hiše bele, vsejev. so bele, Ja, se strehe so. teče Vse je v najlepšem. ledu, Le kloči so ledni, nikoli. ne pravijo pa k zaboj. Ja. Zjutraj Tonka suje, mama, kje so moji padi? Moja padica je unekla nekoli utla. Bravo, v vsej vasi je. Sladki kavi, peča pliti meni, ne morem. Je Kako gre? unekla pate. Tine, pridi. Mama, ne morem. Včasih je unela naše pate, Potem pa je. celo sonce, In tlokom, toplo, božjim obiskam, šli cesto, ali so se kam jemu, da unela naše pate, idemo mužim dom in so šli. zavili so. Čete, In hodili po. lati kavi, Prišli so do. koza, In so šli. šli, kal, play, Poslušali so. pričep, ecije, Pripogibali so. mičke, Da bi našli, mužim dom in sredi došli. gozda so našli belo. Hišico, Z dečo, teleho, okna so bila. pon, rož, Na vratih je šalo, koza, padica, muca je otroke. slišala in bila vlada. Ljubitloci, kaj bi radi? Pate, sili troci. Zame so je pate, je rekla To pa ni bilo ro. lahko. Copatki so bili. Ucicani, Potrgani gumbi spet. rali so se, kam je muta unesla naše pate. Idemo mužim dom in došli. Bili to tete, roti travi, Prišli so do gozda. nesli goza. Dečo, teleho, dečo, teleho. Ja, super. Ne tamle, kole, Je to konc? Ja, naprej pa A tam Tam. naprej pa ne. Ok. No, Tam. tukaj je pa konc. ne tamle konc. Kje je konc? Mami tamle bled, Tukaj, ali kaj na koncu piše? Danes sneži in muca copaterica šiva. troke, male, uši. Kdo ve, ali Kdo ve? jih bodo otroci Pravili, ko pojdejo? pat, ljubitloci. Kaj bi radi? Patečini oči. Me je rekla, ni bilo. Pani, pet, ni bilo. To pa ni bilo lahko, a ne? Ko? Ja. Kdo pa ni našel svojih copatk? Dedek, Deček, Bobek. bonesu tric. Stric bo prinesel. Ja, Kaj bo prinesel? lila. Darila? Ja, Katera darila? Kateri stric? To je super pravljica. Odlično. Še boljša.
to, No pa reči, to je konec. To je konec.